Dumelang. Nnete e sa balelweng ditlhokwa ke gore Morena Jeso Keresete ke ene motlhodi wa sekeresete. Ka mantswe a mangwe ga gona sekeresete ko nteng ga Morena Jeso Keresete. Ga re ka ke ra re ba Keresete ko nteng ga Morena Jeso Keresete le se a se dirileng mo mokgorong. Nkile ka utlwa bangwe ba re bone ba dumela mo Modimo rara mme ga ba dumele mo go Morena Jesu Keresete. A ga kgonagala gore go nne yana re tla lebela jaana mo lehokong la Modimo. Mo go Johane wa 14 temana ya borataro, Jeso ka sebele o ne a re, Jeso a mo raya a re, ke nna tsela le boammaaruri le botshelo, ga go tle ope mo go rara fa e se ka nna. Fa lo ne lo nkitsile lo ka bo lo itsile le ene rre, mme go tloga fano lo a mo itse mme lo mmonye. Ka mantswe a mangwe Morena Jeso ka sebele ene a re, ga o ka ke wa re o itse rre kana o itse Modimo rara ha o sa itse nna ke le Morena Jesu Keresete. Gore o itse Modimo rara ke gore o hete ka Morena Jesu Keresete, ke ene tsela, ke ene hela tsela ya go itse Modimo rara. Ka mantswe a mangwe le rona tsatsing jeno gore be re ba Keresete, gore be re tsetswe sešwa ke ka lebaka la Morena Jesu Keresete le sa se dirileng mo mokgorong. Lefoko la Modimo le tsholeditse Morena Jesu Keresete. Ke ka moo le rona matshelo a rona a tshwantse a tsholetsa Morena Jesu Keresete ka gore ke ene hela yo e leng gore re tshwantse gore e be re mo tshelela. Ke ene hela yo e leng gore o ka re tsisa ko go itumediseng Modimo rara. Ke ene hela. Johane o tswelela mo kgaolong e nngwe a re mowa o boitshepo o galaletsa Jesu Keresete. Ka mantswe a mangwe ha re santse re le mo pele ga go teng ga Morena Jesu Keresete, ha re santse re le mo lehatsheng tsatsing jeno, Jesu Keresete ke ene tsela le boammaaruri. Tsatsing jeno a o na le ene Morena Jesu Keresete mo pelong ya gago. A Modimo a go segogatse.